Luego se llama el árbol de la horca. ¿Cómo le quedó? ¡Otro de los temas solicitados! El famoso Vasco de Panoca. No vas a poder salvarlo. No tienen culpa, pero no tienen caso. No llega a las 12. Tal vez no vengo a mirarlo. Muy bien preparado para hacer la gente de tu nombre presente ahora. No quiere tener manos en mi caballo,